Agallamh le Carrie Crowley tá me ghlacha páirt Vicky de páirt ar as na rún fé láthair. Tríola mé áit cin teile. Gur míle maith. No fan. Heb go dtí wait seach maine flé. Le dal? Is dócha goil mé gaisteocht ó bhí mé anbeag ar fad an chéad rud dhéan mé nó bhí mé mar puisín I drama scoile agus mé ceithre bliana d'aois is dócha. Agus ó hin beidir drama chola blian ar a leid ceann gach blian. Má chéad lá ar set ar as na rún. Bhí sé go deas. Zíomhann lom sa bheith obair in Gaeilge, just daoine thar timpeall a Lord Gaeilge. Agus an sin bhí me búla na daoine a bhfuil leithna gom orthu pána lá an deas ar fad. Ar dús ní hélas go raibh cosúlacht idir mé héana agus Vicky. Tá Vicky an néta agus is ben gnóí agus tá sé an díirithe ar an ábhar. Agus tá mise mar ghine is ó go bhád níos réithúsí. Ar bhfuil a scéal dul rá is cosúil go bhfuil níos mór rudaí ann agus aithníim an am héanaid. Rudaí I gceartar Vicky. Sé simúil. Ach an scéal atá cé is scéal is dócha I go dhéigean beolalas a gach duine ar an sort scéal sin mar tá bainteag. Thola ghine in éireann le scéal mar scéal Vicky. Ach an clí a bhín siise a dailá leis, beidir tá sí rodín difriúil. Céir tá ná do Vicky ar as an rún. Níl clú am. Níl clú am. Nie, bheadh sé simúil do bhanach sí thart. Beidir. Níl sam. Cátá an ceist in a chur chuig na scríbhneoirí. No, gal, tú tá. Bim sé. An níor na rá. Baid tú déanamh gardam, mar bhín sé ciúns na háit agus seo le tain. Níl bheith chu donna sin na bhfuil? Nílach. Gáil bhait mar sin? Wel, stoi go ma sacht reitsleanna nach chuil. Ja, agus an bhí go déas an seo. Ach, is cumlum sach bheith beaburt. Tá ná sé leat. Agus níl an bricfast a gro go nach chéad. Mas, má le tríle bhaintas.